Awan mo ti basura tayo, bakit? Ay nawaw, sakpay laang ti ko na maroli lakay. Imbasurak itayo na. Nasayata bakit? Sa dino, tinang ibasuraan. Ay sos, di mon saludsudin no sa dinong. Tinapatag at awanin ti makitkitam a basura. Sigurado mo laeng ati husto a pag-ibasuraan, tinang ibasuraan. Gun ka di ka madanagan, taginaburak mo't iti daga. Ah. Anya, agkapi ka, taitimplaan ka. Ay, well, saanan bakit? Saanak nga kapita. Mangidasar ka langan iti kanenta. Sigurado ka? Uy, ala, mangidasar kan. Ala, sumarunuak taon. Agawa am nga rod, tapno saan nga agbaaw ti sinigang nga inlutok itay. Ay, nawaw. Anwam da kita adaga, anti pasing. Gaburak lang tiin basura da iti batog may buyet. Naangot nga men. Dumanon pa yan, naging gaya kusina may. Anya tim basura da ay, anti. Diyak amunuan niya. Basta naangot. Diyak mo't nga ron nakita no asino tinang ibasura. Amangan mo't no ni anti Mercy manayin. Nga ta, Siguro. Masigurado. Da kayo matlatag kakaro ba dito eh? ay, narigat nga agpaiso ti agpabasol. Amangan husto ti atap mo, buyet. Tulungan ka namang bagkat iti daga, ante. Wan man nga rod barok. Agyaman na klaunay. Apay nga ita ka lang, boyet. Saan ka di nga imbagakan ka ano mabalin, kat masapsapa ka nga umay, tawanan ti isaang may. Pasensya kan, anti Mercy. Ay di kagkasta-kasta si kabuyet. Inton kon, kisayak titangdan mo. Tinulungak pa nga min ni anti pasing. Di mo ka di makita, binagkat ko ti daga nga intulod iti ayan na itay. Agsalsalod sudak ka din no nakita ka. Ay nawa, kat no asidag lang mo ti balayo iti ayan da. Manulang adang mo ti ayan da. Ang mabit lang. An-anwan ayan ni Mari pasing tidaga. Wano, agur-urnong meten iti daga na. Igabor na ka no iti imbasura da anaangot, iti batog ti kusina da. Ha? Ang mga ano da kayo tinang ibasura iti dayjay ah. Naangot mo't ngamin. Ura siyak tupay. Diyak maanusan. Ay sos, di kagpabaso lakas ta si kabuyet. Awan ti amok dita. Kan may sa, awan mo ti maangot ko. Wan ta iti batog mo't ti kusina daan ti pasing tinakay basuraan na. Nagadulakit din nga ibagbagam. Ha? Dito yan ti kwarta. Mapan mon alaan ti ipapaalakan ka. Tapno makapagsagana ak matay. Ay nawaw, naimbaglaangan ta epektibo ting gabor mo adaga anak ka. Makalang abdamutan iti fresh air. Pudno launay, nanang. Ang nasken aduktalan tayo no asino ti agbasbasura iti batog tayo. Naimbag kumamot ano saan anaangot. Saan mat ta makaperwisyo damat, nanang. Wan, bantayak taw anak ka. No adda makita, ibagak tukang ka. Rumbang nalaang, nanang. Tapno sandan nga ulitan. Sana gapot agol uli magtayo kat ulit-ulitan damatan. Masapa ak ngagpalingke, nanang. Alas sa ispay laang mat iti agsa pa anak ka. Wen tapno saanan ang masapol nga agpila ak iti paradaan. Ken tapno makaawid ak tumatla nga dagos. Nala, si kang ti makaamaw anak ka. Awan ka di ipagatang yo, nanang. Tay gatas ko laang, di mo liplipatan ah. Prutas yung ay. Nadapay kwartam, si kanton ti makaamaw. Ibagayo no anya ti kayat yun, nanang. Ang mga no di yun to magustuhan ti gatangak. Ay naanak ka, sa anak mo't kat anarte. No anya ti adda, ay kati sulatan ah. Tinapatag kat adda. Ay sus, ni Mari pasing samat jarimuan. Diyak pa'y nagaburan ti imbasura. Nung nakariing mat gaya man. Ay, tinasayaan. Agin lalabasak pa'y laang. Tapno saan amakadlaw asyak tinagbasura. Ibatik pa'y laang to'y nakaikargaan ti basura mi dito. Ay nawaw. Makapakigtot kamot, Mari Mercy.
Kung no sino ti magmag na bigbigat. Si kamat gayam. Sa dino nga iti nagapwa, Mare. Ah, ay ko Mari Paseng. Di talaang, di ta tersena. Kasta ka day. Lumabasak pa'y Maray. Agpatuloy ka matin tapno saan ka amala daw iti papanam. Aguray ka. Oh, apay Maray. Adda manan naangot a basura Ah? Ay, kwa, sige Maray. Umuna ako. Ang mga numaksat tilot-lutwak ngayon na pag. Sapay nakaturog pa'y lang ti asawa. Ay, nawaw. Kunak man no nagrubwat ka na nakaw. Ammo ko, no asino ti agbas basura iti naangot dito'y batog tayo, nanang. Ha? Ni Mari Mercey, nanang. Iso ti nakitak alimabas itay. Agdardaras. Kaslada itartarayan na. Tagayam, nagbasura manan iti batog tayo. Ay, nawaw. Naglukon na ita akaro batayaw. Ibatik pay lang to'y basket ko dito'y nanang. Mapanak pay lang iti ayanda. Agsarita kami iti nalapat. Naglukon day ta tao. Dito'y pay batog tayo, ti pagbasuraan na. Ay na, kaslasaan nga agpampanunot. Nay, anya ter aramidam ti balay ket bigbigatan, Mari Paseng. Yun apay nga imot mo ti basuraan, may. Adda ka din ni Mari Mercey, pare Ruli. Kada di kusina, madama nga kapkape, Mare. Ay, umay ko lang intulod to'y basuraan nyo, analipatan na pare. Aday ta, oh. Um, Bagbagaan to ti asawam. Amangan no ipagarup na nga extension ti paraangan nyo, ti batog ti kusina may. Nay, di ka maawatan Mari Paseng. Idi pa nga dagbas basura iti batog ti kusina may pare. Di mila ang ammo no asino. Kat itay, idi ko nakamapanak makitsenda, linmabas ti asawam iti batog ti paraangan may. Kat nay, nalipatan na pa iti basuraan nyo. Naglaingan ti luko. Agrason pa'y laang. Anya, Mabalin ka di makasaritak ti asawam, Rolay. sige. Mabit lang tayo ba? Ne, Mari Paseng, si kamat gayam. Wan, imay ko lang intulod ti basuraan nyo. Nalipatam ngamin, Mare. Ay sus. Pasensya kan Mari. Ngam nagkamali ka. Awan ti color green abasurahan may. Orange laang. Ay nawaw, agrason ka pa'y laang. Ibagbagak laang tipod no Mari. Ay na, di kan agrason. Ngamin, ni pare Ruli mismo tinangibaga a basuraan nyo daytoy. Saan asyak ti iras-rason ng Mari Mercey? Sa anak nga ubeng. Anya kumapay laang ti pagreklamwam ngay. Saan abali taabono mo't ti imbasura. Saan mo't a plastik. Wan, saan a plastik ngam naangot nga rod, Mare? Dumanon iti kusina may. Kasano kami mo't a makapangan a nasayaat no kastalaang, Mare? Di ka man agarte-arte. Saan abali ta kumpus mo't dayjay. Abono dayjay no kwa. No kasta nga rod, apay nga iti paraangan mi pa'y tinangi basuraam. Apay asaan nga iti paraangan nyo? Ay nawaw. Di mo ka di maawatan ti kunak nga abono mo't laang. Abono dagiti mulam asili ken lasuna. Naa, panagkunam kat sika ti naturay, Mare. Panagkunam kat sika ti husto. Ay na, saan asyak ti kasta-kasta, Mare? Ay, loko ka bakit Apay ngamin nga iti batog ti kusina da Mari Paseng tinagbasura. Ay nawaw, may saka mo't Rolly. Saan mo't a plastic tin basurak. Diyo ka di amo ti kunada nga organic fertilizer. Imbes nga agyaman, taadda libre nga abono dagiti mula na asili ken lasuna. Ay nawaw, maditikas ta pa nagrasason mo. Na, diyo ka di amo adagiti basura a kunada a nabubulo ket abono. No kasta si ka nga rod tinaturay Naturturay ka nga rod ngam ni Mari Paseng. Ket sigod mat. Di ka kasta-kasta bakit Inkanto kit di gaburan di imbasuram. Tatnosan nga reklamo dagiti ka aruba. Tano saan? Siyak ti mangitulod kun kay di barangay hall. Anya nga iti plano ni Mersay anak ka.
Kanaw agaburan na ti imbasura na itibatog ti kusina tayo. Naangot nga minang. Di akon maanusan ti angot na. Ay, indagakmat nga umay nga awan mat. Talaga day at tao. Naka-feel-feeling. Nagturay at tao. Anya nga tanong gaburan talat tananakaw. Ay nawaw, saan nanang? Bayan nyo, tati naturay akaaruba tayo ti mga ramid iti dayta. Sino ti banbanugan na? Ay na, mapan kayo pa'y lang iti salas nanang. Itulod kunto iti ti kanan nyo. Di kay madanagan ta mapanak iti ayanda pare rulay. Dumabalin ko makat gaburan tananakaw. Nasakit mo't ti agong ken ulok. Tasabali mo't ti angot ti basura da. Ay, uray siyak nanang. Iso akas taunay ti pungtot ko, di napanak iti ayanda itay. Kat, anya ti plano, Mersey? Gaburam ka di dayjay, no? Ay, busy akita. Di mo ka di makita, pasing. Ay, nawaw. Imbagak metken ka abay ampay laang dita. Abuno met laang dayta kunak langarudon. Tapno maabunuan met ati mulam asili ken lasuna. Di mo kayat dayjay. Makatipid ka pa'y. Abuno? Ay na, nukas day laang ti angot na uray sa anan. Uray awanan ti libreng abuno dagiti mulak. Naglalaok mo ti angot na. Di mi ammo no karni nga tawin no anya. Ay na, isarayo nga min titawayo ah. Da kami ti agadjas? Ay nawaw. Di kagkasta-kasta kunaknay. Mapan mo gaburan da jawin now? Kayat mo adumanon pa ilang ka ni Kapitan da ito ngay naramid mo. Di mapan kagreklamo. Anya kumaita. Di ka di mabain, Mersey? Di ka mabain amang ipaangot iti basura yo ka ni Kapitan? Sa dinuti pa na, Mari Paseng? Mapanak iti barangay hall. Pasensya ka, ngamnas ka nga ireklamok ti asawam. Na pride mo't ngamen. Ay, kwa Mare. Siyaklatan ti mga ramid iti ipaaramid mo kumakin kwa na. Sana mabalin pare. Ti kayat ko kat iso amis mo ti manggabor no anyaman day dyan naangot ngayon basura na. Pangasim Mare Di ka reklamo ka ni Kapitan. Nakababain. Feeling tumat. Nagturay tumat ti asawam, Rolly. Di ka madanagan Mare. Ibaon ko iti ayan nyo ti asawak. Angam kaduag Sa nabalay tanalpasan ti trabaho, Mare. Tumakder ka ditan. Mapanta iti anda Mare Paseng. Kita am nga agin ina na da tao. Ay, saan asyak ti babayin mo? Ay nawaw, apay nga min aya. Aramidam no niya ti paparamid dakan ka. Di nakpagpungtuton kunak na Unay kamatan. Di mo man ipapilit ti ammo mauray kang malay. Ay nawaw, abuno tarupam. Dayjay ti abunaw, naglalaok a basura. Apay nga min aya ang makibibiyang ka si Karole. Tumakder ka dita. Ingkagaburan dayjay a basura. No di mo kayat agaburan. Ala, pidutem ta ibasuram iti usto a pagbasuraan. Di mo urayan asyak ti masuron kan ka. Ta talaga nga iparangguyod ka na. Ay na, agyaman ak unay pare, Rolly. Si kalaang gayam ti kabutang ti asawam. Ay nawaw, awan anyaman na Mari Paseng. Pasensya kayon iti naramidan ti asawa ka. Jak amo akas jeter aramidan na kahit. Bareng saan nan tumatan nga ulitan. Makitak mo't kat ti panagbabawi na itay, kabayatan ti panaggabor na. Talaga asanin na maulit, Mare. Tanulitin na. Ay, siya kon timang disiplina kin kwa na. Jak kanunungan ti kas jengar aramidan na. Ay nawaw! Respeto iti kaaruba kat kasapulan. Iti kasta kat maliklikan ti saan a pagkikinaawatan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.
pare Tumay. Sigurado, at daman ng lukum abalasa nga niya. Ah. Saan mat, pare? Wano, kachat mo manan ni Gislay na taga kabangi mga barangay. Kasano mangamin, pare Lucas? Kanayon nakakulitan. Kinapudno na. Napagtulagan men, ti panagsabat may. Nukos na mapan ka di barangay, ha? Sana, agsabat kami lata ni Jailay. Tiyan muna ngamin kat taga Manila. Ket di naam mo at tumi ti usto anagan ko. Tum, tiyan muna anagan ko. Tayo sumo tinagan ko iti Facebook, pare Lucas. Dahita ka man ng pare Tumay. At daman ng ti agsangi no ka. Dagas ayamot ti ag-explore, pare. Ugayam, pabuludan nakman kindi ti sapatos mo inton Sabado. Ay na pare, sarde nga mong dahita kalukwam. Inton maamuan na tipod no, nalpas kan. Relax ka lang, pare. Nalawa ti barangay tayo. Saan nanto amaamuan? Saludsudin ka man, Nesya. May papanitian niya, Gislin. Kastoy nga min, bes. Adda ti meet up mikin nitong inton umay asabado. Tom? Ay nawaw, kontrolo mo ta boses mo, Anesya. Ang mga no adda makangkan ka. Ah? Asino nga rod dayta atom akamit up mo inton umay asabado? Nitong anabayagan akachat ko, friend. Kachat mo laeng, sa ita, makimit up kan kinkwana. Panagkunakit agayatak matin kwa na. Uray iti Facebook kami laang anagamam mo, bes. Kat, taga ano ngay? Taga Manila ka no, bes. Ngam iti ayan ti anti na iti launyon ti pagnanaidan na. Iso nga ammo na matlaang ti agilokano. Alan ikanak iti tips no anya ti aramido. Ammo mat ano boyfriend since birthday gayem mo. Sige, mangtudak iti tips kalpasan ti trabaho tayo. Panagkunam na siya. Mabalin ka diti kastoy akawas kon. Bagay ko kadimo laang. Awan ka din sa bali, Gislin? Ha? Agrup-rupa ka abakot iti kasta akawas mo, bes. Tay kumamat simple ngam elegante akitaan. Tulungan nakman nga rin nga agpili, bes. No para kanyak, mas may mayat no to'y nalabaga. Panagkunam ka di kat bagay ko. Sigurado dayta. Lady in Red kanto iti meet up yu kanitom. Sige, dahito nga rin tigatanga. Nangina, ngam saan abali. Takasusweldo tayo laang may. Ay nawaw, kunak man no naturog ka, Angeslay na nakaw. Sa anak nga rin ang makaturog nanang. Anya, excited ak maning itimit-mikin nitong inton bigat nanang. Sa anak ang makaturog. Na yan ti anak ko. Panagkunayo nanang. Nitong nga tan ti lalaki apara kanya. Kasano ko maamasong batak dayta sa ludsod mo. Katjak pa'y mo't nakitkita. Wano nakasarsarita dayta atom nga ibagbagam. Sa nabali nanang. Panagkunakit na saya at mati intensyon nitong kanya. Ipasyar kong tunukwa nanang. Siguradom lang anak ko. Narigat timang namnama ita panawag. Aglalo kat social media lang tinagamaman nyo. Win ka di nanang. Relax kayo laang. Iti saan ngagbayag. Addan tumit mayawid kun amanugan nyo. Awan ka di tinapatag nga rami damit, ha, Lucas? Ni, aris di kita. Apay ka dito, mi? Mabalit nga itulod na kay Jail, eh. Anya? Italayang mat. Sana bale? Ikang kantumit lay ti gunggunam na ko, ha? Nasyakti ka. Saan ka na maban iti dayta ang meet up mo? Nuawan mo't la pagplitin. Kasano ko mga min nga adda makwartam? At saan ka ba't nagtrabaho? Nagadumot ang timbagam. Wala tapod numay. Makidate ka nga bang kwartam? Adaya kas tamay pare tumay. Kas na ko nakitayan. Ikan kantumit lang iti gunggunam. At ang tumit lang mabingay mo. Tom, Gislin? ay na, pasensya ka no naladaw ha.
traffic mga Okay lang. Tinapatid ka tunay ka. Adada na pimpintas ka gayam iti personal. Ah? Agyaman ako na Tom. O anya, naka-order ka din. Wamin. Anya ako. Saan pa ita? Nalipatak namin ti wallet ko. Anya? Pasensya ka na. Agdardarasak namin itay. No nalipatang ti wallet mo, kasano marud ang nakadanon ka dito yung meeting place na. Kuha. Libre na kiti naglugan. Okay. Mabalin ka niya siga pala ti agbayad iti kanenta. Tabayadak to. Ito nag-date tamanan. Saanan? Siya kung gastos. Uray saan mo abayadan? Mala, agpili ka no anya ti kayat mo akanan. Tong. Una yun dito atong. Nagninginamot gayam ti in-order na akin nan. Ayos ka kadilang, Jesslyn. Itay pa yung mingmingan ti bill abayadan ta. Ah? Ay, oo, uy. Okay, aklang. Agbayad ka laro na tapno makapanaw tan. Adda ka di pa'y papananta? Sige, no, kayat mo di mapantay ti mall. Anya? Ada ka di dakas ngayon sawang ko. Ay, Diyos ko. Anya ang klase ti lalaki to kasangsang kita. Kasano nga gumul ka ni? Kat nalipatan na kanong ti wallet na. Sa anak mo't iti judgmental. No? Ay na. Dahito'y samot din ti bagbagada a red flag. Napaulimag ka man. Ah, mabit lang ang tabayadak ti kinanta. Tapno makapanaw tan. Nabanuga kon amagmag na tom. Panagpunakit naskan nga agawid tan. Di ka kati mabisin. Ang mga nukayat mo pa'y tagkape, sakbay nga agawid ta. Saanan? Ay nawaw, sigurado ka? Wen, nabsugak tay. Nuwas na nga ron, itulod ka niti paradaan nyo. Tapno makalugan ka magtan. Nasaysaya at pay. Taamangan numatalim mo dawak adi na oras. Ay, uun kaya ma. Sakbay nga itulod ka. Mabalin ti bumulod iti kwartam. Anya? Awan kami ng ti pagpletek. Mano ti plete yo aya? Ore, 3,000 kumanod da. Sana bale, bayadak tumot lang inton agkita tamanan. Promise. Kat, kumusta nga iti date you ka ni Tom, friend? Okay lang, mat friend. Iti kasta alangam, kaslasaan mo't nga okay? Jakmat nga min namnamaan akas di ti mapasamak, friend. Di mo ibaga nga, Kamali ti pampanunutan, bes. Sa bali lang ang amin tiriknak, idi imutang nitong. Siyak tinagbayad itikin na mi. Idi kwan, kuna na nga umutang. anya? Wala ata kuna nakit bayadan ng tumilaan ka no. Sa maysa, mabainak mo't amang ibagang awanan ti kwartak. Manulaang mo't nga itintugot ko. Aguray ka. Kaya't mo asawan, si kalaang tinaggastos? Kun, apay nga imutang ken ka, friend? Nalipatan na kanu ti wallet na. Anya? Ang amangan mo't no pudno analipatan na. Kasano nga no inulbudan naklaang. Kat inggagara na. Tapno siyak ti aggastos. Saan mo't a big deal asyak laang tinaggastos para iti date me? Ti panangutang na ti jak magustuhan. Ay nawaw, relax lang, bes. Di mo unay panunutan dayta. First meet up mi pailaang yung imutang kanya. Ay, makapaturn off. Di ka agsao iti kasta ta ang mga nupudnumot piman ang nalipatan na tiwalit na. Bumawing tumot siguro ken ka, bes. Anya tararamidam dito'y balay nga eh. Imayak, tomay ko itad tibingay mo, Lucas. Umanay mo't siguro ti sangaribaw. Ay nawaw. Sa di naman ang tinangalam iti dayta kwarta tumi. Di mon sa loob sudan. Awatam kindi. Inton ko ibabawi. Ay sana. Uray libre latan ti manang itulog ko kan kay Jilly. Jacket nga watan dayta kwarta. Ta sigurado adda kas ti nagtaudan na. Awatam kid din.
Kukumlatan. Ay na, di ka man agin dididita, tamok mutla kayat mo ti kwarta. Una nga, jak awatan ti kwarta nagtawad iti dagas pare. Jak kaya ti mairaman kada kita akalukwan. Okay, no di mo kayat. Kukwaklatan. Basta di naksingsingirin, ha? Anya laulay ti pakarikot am Jesslyn anak ko. Itay pa'y adi ka makain na. Inblak naksamat din nitong iti Facebook nanang. Ay nawaw, apayain. Jakmat din maichat nanang. Amangan no adala ang problema iti Facebook na. Uray iti may nga account ko. Jak ma-search ti account na. Panagkunak nag-deactivate day jay. No kasta nga raw, by amon. Di mon pilitan. Amangan no nagbaliwan ti panunot na. Ay nawaw, saan amabalin nanang? Na, apay kumaasaan. Saan na pa'y abinayadan ti utang na kanyak? Ay nawaw, imutang pa'y gayam kun ka anak ko. Kumusta ngay na siya? Na-search mo ka din ti Facebook account ni Tom? Saan nga ro, Jesslyn? Ang mga no, nag-deactivate mo tan. Ay nawaw, saan na mabalin ah? No di nakakayat, di bay amon bes. Di mo sayangan ti oras mo kenkwana. Umaangam sayang ti inutang na, di na pa'y nabayadan, bes. Day talaang tirigat na bes. Ang mga no inulbudan na kalaang day dya lalaki. Makita day ta atom, talaga a pagsasawa. Kasano nga rod kat di mo matam mo ti balayda. Day tan ti kunkunada nga scam at first meet up bes. Kalpasan nga in librem, kalpasan a pinautang mo, saan matan a nagparparik na, ay nawaw. Makabulan ng tinapalabas. Ngumjaklat na makontak day je atom, bes. Anya nga tano, ipus mo ti rupa na iti Facebook, bes. Aywan anya. Ikam iti pagnakman na. Agruam ti kasta a klase ti lalaki. Iso na lang ta sa bali mo. Naka-face mask tiladawan na ang nakasave iti cellphone ko. Ay nawaw, mabalinan day ta. Saan nak nga ta katawaan dag iti tattao? Ang mga no ibagada nga uto-uto ah. Saan kamat nga uto-uto, bes? Nagtalag ka laang mat iti dadya tao. Iso na laang, ta saan mat gayam ang mapagtalkan ti tao ang nagtalkam. Awan matkit di ah. Itagnak to a iti post mo, bes. Saludsudam laang no adamakin am-amukin kwa na. Oy, Tumi, kita ang tagwarwaras iti Facebook post. Facebook post. Anya Facebook post day ta, pare Lucas. At damang sapsapol kang kanay. Kitak man. At data, mingminga man na yung bag. Ni Jesslyn, saan kanay? Ay nawaw. Apay ngay nga impos nak. Anya nga ti comment ko. Ibagak nga mamuka. Ay, saan? Ay sus, dagas kan. Natsamba mo ti palaban a babae. Ada nagchat kanyak, Jesslyn. Am-am muna ka nun ni Tommy. Ay nawaw. Asino atomi? Ni Tom, Tommy ka no mat, ti usto anagan na. Kunak no taga Manila, taga Kabangibang Batgayam a barangay. Asino day ta nagchat kan ka, bes? Best friend na kanumat. Amangan mat namang trip lang. Saan, friend? Ada insin na kanyak aladawan da. Iso ama sigurado apud no ti ibagbaga na day dya tao. No kasta nga ron, ibagam kan kwa na ang mapanta iti ayanda. Ha? Ulbud day di atomi. Gislain, anya ter aramidem dito balay. Long time no si Tommy. Kasano na mo ti address ko? Saan din anapatag no kasano? Ah, Tikunam ka di kat saan ka asapulan? Kalpasan ti naramid mo kanya, ha? Ha? Kamali ti babae abinik ti ma'am. ako
Agpalawagak. Ay sos, awanan ti rumbang ipalawag mo. Bayadam kit di ti utang mo kanya, tapno malpasan ti saritaan. Di mo piksahan ti agsao. Nakababayin ka dagiti ka arubak. Sika tinagaramid iti kalukwan. Ket ita, sikamot laeng timang sagrap iti bunga ti dakas nga aramid mo. Saan ka kuman asingiran iti utang mo? Ngem na panunot ko, nga amangan no adopay ti babae a biktima. Pangasim, iti unag ti pagsaritaan ta. Ay saan? Dito yan. Taga Manila gayam ha. Pasensya ka na. Bayadak ti utang ko. Iso pangasim ha, tagsarteng kan. Ikanak lang iti gundaway tapno makadiskitarak. Kano mabalin, i-delete mo kuman ti inpost mo aropak iti Facebook. Nakababain nga minang. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan, no di mo kayat ti mapabainan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Agtugaw kan, tamangan ta, paseng anak kaw. Awan ka di maangot mo, nanang. Ha? Ay, nawaw. No sa anak nga agbiddot ket agap-gapo iti arubayan tayo. Ay, wun nga agpaisaw. Anya ngay dayjay. Makapaawan ganas amangan, nanang. Ay, adda siguro manon imbasura da. Anya kumangay, nanang. Siripong mankit di iti tawa tayo, anak ka. Rumwarak lang ang tamapan ko kitaan, nanang. Naglukon no asino tinang ibasura iti dayta. Nagsakit ti agong ko iti angot na. Jak amo no karni nga ta dayta wenno anya. Kag, anya ngay tinakitam pa sa ing anak kaw. Jak mailasin no anya klase ti basura dayta, nanang. Ginaburan damot iti dagang kurang. Ay, nawaw. Nagsakit ti agong kan ulok iti angot na, nanang. Sino nga tamad ngay tiluko anang ibasura kadagita? Awan ka di nakita yo, nanang? Jak nasiputan anak kaw. Amangan no inranada itay aglutluto ah. Naimbag kumaa, no iti batog da tinang ibasuraan da. Dito'y pailang mo't batog tayo. Bayam, tasiputak to no asino ti agibas basura iti batog tayo. Anya nga tano, iti salas pailang ti pangananta, nanang. Ay wunlatan anak ko. Saan tamot ang makapangan dito'y kusina? Tadumanon mo't dito'y ti angot ti basura da. Maray. Adda ka di ibagam dimsi. Kwa? Kumusta kumatitat daton ko kung ka? Damaga kuma, no adamula namnama. Kinapudno na dimsi. Adamot panagayat ko kan ka. Iso na lang takas lang mabuti nga. Ha? Apay nga mabutang ka ako ng mic. Amangan mo't no pasangitan nakto. Ah? Amangan no isukat nakto inton maumakan kanya. Ay nawaw. Santo ama pasamak ti kastamaray. Ikarik, adi kanto pagsangitan. No lakit dita aklunan na. Dimsi. Ikarik ngayon ton agasawa tan taon. Di kanto paldaangin maray. Di kanto agrigat iti dunak. Di kanto agtrabaho apulos. Aglutaw, aglaba, aginaw, agdalos. Kinaminan. Trabaho to amin da kita. Ah, Ay labyaw maray. sige, wanan. I love you mo't dimsi. Ay nawaw. No kasta datan. Wan dimsi. Yes! Yahoo! Ay, thank you, Amaray. Kat I love you manan. I love you todo without pray now. Nanang! Nanang! Oh, apay, Ay, no. dimsay. Naragsak ka mo't anak ka. Mga asawa ko, Nanang. Ah, kaya't mo asawan. Inaklon na kan ni Maray. Wala, Nanang. Ay, jak palos pusan day jayan. Isong asawa kon.
dumanon tayo. Ay nawaw. Kat adda nga rod busbusan para iti panagkalaysaya. Adda nanang. Ado! Adda mo urnong kaw. Manipod iti panagpaspasadak iti tricycle. No kumurang di umutang tayo. Anya? Makamuditan. Tinapatag ka may kalaysa akon ni Maray. Ay katsika ang nga rod tim si anak ka. Una nang, ikalaysa akon ni Maray iti kabiitan na panahon. Iti kasta, makaanak kami pa iti sanga dusina. Inem a babay, inem a lalaki. Ah, Pasig to ang napipintas ka naggugwapo ti pasngay ni Maray nanang. No kasta, nobyo mo ni Dimsay, ading kao. un manong. Kat agkalaysa kamin iti mabiit. Ay, nasaya at ano kasta. Sang buto niyaw, tanay. Tantani kayon matinag iti kalendaryaw. Un nga rod manong. Parang makaisang but kayo pa iti maysa. Uno, uray doa kumamay. Tapno manayunan mo ti apo ko dananang kantatang. Ay un amanong. Kat masigurado. Napipintas kan nagugwapon to ti agbalin nga anak mi kin ni Dimsi. Ah, Saan akas ka dagiti daduma dita? Saan ang mailadawan ti rupa dagiti anak da? ay nawaw. Ay, aguyaw ka man nga tanading ka. Matitikas ta. Sana nasayat nga ugali ti aguyaw. Ay nasaan a panaguyaw day tamanong? Ibagbagak laang ti pudno. Kitaam ni Samantha a kaaruba tayo. Nakapimpintas. Ng pande mo di nakiasawaan na. Ah. Iso nga awan papanan na no di pandek metlaang dagiti agbalin nga anak na. Adapay anak da ako gangin. Pandek nga agpaiso di asawa ni Samantha. Ngam nasing pumait. No siya klamay sa adayo anapatpatag ti ugali ngam tilanga. Iso gusto ko man day tapan ng uyaw mo ating kaw. Ay sus, dakes nga uyaw ti pada a tao. Ay nasaan nga uyaw day tamanong. Ibagbagak laang ti pudno kunak manang. Naa. No, apay mat ngamin akinayat ni Samantha day di alalaki Kano nagadumat tinagtataer nga agar-aram iti kankwana. At dapay lakay abak ng ide. Ah, Kat sayang laang ti kinapintas na. Tanagtinag itikas kin ni Gregorio. saan asayang? Ngamin, naragsak mo ti binukul da pamilya. Kan may sa nasisingpet, kan responsable dagiti anak da. Naggagagdang ubing. Sana kas kadagiti daddo mga ubing nga feeling back nang. Napintas da kang gwapo da ngem nagsasado damay. Kamo dyan na. Nalpas mo ilati kasartan bakit? Unyarod lakay. Ay na siya, kung ti kararagsakan ang lalaki dito'y lubaw. Ngamin, nakaasawa itinapintas akas kang ka. Oray siyak mat adim si. Naragsakak mat. Ngamin, nakatataer tinakiasawaan. Ay ka, agar amit tangarod adagosan iti baby ta. Kaya't kung ti madaan iti anak, uray may sa dusina ko matika aduna. Sakit pasig agwapo kan napintas. Ay nawaw! Ay na, nagadungay yung tamay sa dosena dimsi. Ay kawa na, tapno adan to katulungan tangag trabaho. Kunada nga rodan, damor, damerier. Ay nawaw, mayatak itikas ta akin na ado ti agbalin nga anak ta. No, sika ko mati ang sikaw. Ha? Siyak mati ang sikaw. Ay, Iso nga umanayin di may sa, wenod wala nga anak ta. ay nawaw. Ay siyak ti masurot. Ngamin, siyak mati aganak. Saan asika? Oh, naawatang. Ay. Kat, kasano nga ay manong Dimsay? Nakabukal kayo ka din ka ni ipagmaray? Ah. Ay, win. Madama ang mabubuo, ading kaw. Kumapoy kan sakit di manong. Agdua tawanan tinapalabas manipod nagasawa kayo. Ngam aging gaita, awan pay laa. Manarimaan pa lang road. Madamatipan nakaaramid na.
Dahan-dahan ako nada iti Tagalog, ading kao. Iti kasta, planchado ti nakaramid na. Ay sos, agawaan nyo tanay. Mapanan titawan, manong. Uwing ka day. Patsek adandanin agsikog ni ipagmaw. Paspasan nyo kumamat kayo. Tanay, masikugak manan. Ay na wow. Manayunan man nga ruda na iti may isa pa'y abardangisit ti pamilya yaw no bilang lang. Bardangisit lang nga rudain. Logpap pa'y ti agong da. Na Ay, pasensya ka natin ko no danto mo ngamin na po daw nga agar-aram idiking ka. Ngamday mo bardangisit ti kinaya mo. Ay, di ka masaksaktan Ngam po mo ngamin anangisi ni bayaw. ha? Ay, pagan anumot nga tinapudaw no sadot kan artak mat. Pagan anong mo ti asawa nangisay no saan mo mo't ang display ti kaduan ti tao. Oh, kakasila ang dagiti anak mo iti uyaw, ading ko. Na. Awang mo naluto amakan. Sapay mabisinak. Unay. Bakit? Yahoo! Adakon bakit? Sa dino ti ayan, Mau? Ada, ito'y kwarto lakay. Agbuy-buy at iti TV. Ay nawaw. Maya mga agpaiso ti iladam di tangag buy-buya iti tibay. Ang mawang mo naluto amakan. Ay na apo, agkaiwa na ti mainnawan iti kusina. Ay na, nagluto ka mat kuman Naginaw kung nagdalos ka. Ay nawaw, di mo't kinunam ide, asika ti mga ramid amin kadagita. Ha? Kinunam ide, ano agasawa tanton, kat di nakpagtrabahon. Iso arumbang laang nga road, asika ti mga ramid amin kadagita. Ta isumat nga road ti inkarim, saan ayadim se? Ay nawaw. Malaing ka aginaw, agluto ka mo tin, tamabisbisin akong. Di nakdisturbon, tagbuy-buya Ayaban nakto inton makalutukan, nawatam. Ay nawaw. Inayadam mo't ati mga nanakaw. Ay unay kan, kaskalasaan anang nangan iti manunga aldaw iti kasta pa mayam. Nakasta unay nga ron tibisin ko na nang... Inayadam ko na ang mga numaltutan ka. Ay nawaw. Ay nanabso ka mulangan. Apay, awan naluto ije balayaw. Tapay adito'y ka nga imay nangan. Kuha, nanang. Awang nga ron. Saan mo ta nagluto ni Maray? Anya, nay, apay ngay asaan ang naglutaw. Ay, na. Katam na mo't nga agaw-awid ka iti aldaw, tapno mapan kamangan. Jakman na mo nanang. Kat kumusta kayo mutan? Apay, saan pa'y nga aginaw ni Maray? Awan pa'y ayan na buuyo anak ka. Awan pa'y nga ron nanang. Ay, katlalay ngam ngamin Kasanungay amatong paljay kunam, amang puli ka iti gwapo kan napintas, no agkapoy-kapoy kamag. Huwag ka di nanang. Adan to. Patsik adandanin agsikog ni Maray. Sigurado agwapo kung napintas to ti agbalin nga anak may. Saan apandag? Saan mo't anangisik? Kung saan akugang iti agbalin to nga apo ko yung kanyak. Natundiris to ti agong da. Kas iti agong kaw. Saan dan to alugpap. Akas kadag iti anak ni Rika. Ay naaguyaw ka man ako na nakaw. Saan mo nanang? Awang mo't uyo-uyawag. Ibagbagak lang ti example. Uray panda, kugangi, kas kada nangisait, no nagagat kan nasisingput damat, awan parikot iti daita. Unangam saan mo't ama ibagay iti rup-rupa da? Oh. Ay anak ko, ugali ti kapatgan, saan kat alanga. Ay na, napataglat ti lang mo, nanang. Iti kasta, proud ka maut amang i-display. Kasi ugali ken langa ken ugali, agkadwa dagita adwa. Dayta ti makuna balance. Itala madlaw ko, abakay. Tiyan niya, Saan madgaman na pintas di asawa ni Manong mo asanay? ha? Nasabat ko ngamin itay. Permit ipanangisem na kanya. Rumrumwar pa iti gugot na sika. Wen, talaga arum-rumwar dagiti gugut na no kasi nga umisam. Ganod.
No nakatallikod. Apaw! Nagsiksay! Ayaw! Ngum na sumangon. Ay na! Apaw! Apaw! Kaslag kisiw nga udang. Kuno nagwapo mo ni Manong Mau. Apay nga, kasi ti inasawa na. Dayta ti Jack ang mo, Dimsi. Ayun, imay gayang binulod ni bayaw mo abardang isit tay karamatilya ken pala itay. Ay na, grabe ti payuod na. Kaslasaan ang nagdigdigos iti makabulan. Ha? Ay na, nagaputak pa yun Tadyak mo't maanusan ti ang dud na. Sapay naganglit. Urayak laag bakwar itayon. Ay nawaw. Ibagam tuman iti kabsat mo. Tani, kababain mo maangot ti daduma. Ha? Ay, win. Ibagak to ni Rika. Dimse, rumwarak. Papanamaya bakay. Mapanak man agpag na ijay ili. Maburing ak dito'y balay. Anta kwartam? Awan nga rod. Mangtad ka man. 1, 2, 3. Antoy. 3,000 tayo ta. Nayunam Anya? Nayunam ko na. Anayom 5,000. Ay nawaw. Alan nayunam mo. Tapay. Pagandaan mo iti kwarta. Mapanak agpa-drawing iti kiday. Iti kasta, ad-ada pumintasa. Ay nawaw. Mutuyan at tinayon na. Eh, abaw. Mabilang raw. Tamangalak pa iti wallet ko. Dara sa mga rod tadyak maladaw iti papana. Dimsi, Apay bakay? maditibagpagit, aglaladota. Kasla kayat ko ti agid-idang agmalmalang. Anya? Ay. Amangan no aginaw kan bakit? Minsan lakay, 2 bulan nga minin kat ajak nagbinulan. Ha? Agpaysaw? Ay nakusta. At nangarudan bakit? Nakabukil tan iti baby ta. Siguro ngamin, adot ijak magustuhan nga angot. Kan agbiro kak itinaalsang. Ay nawaw. Ay sus, masikog ka nga rudan na talaga bakit? Ay na, maragsakan ako unay bakit? Kamod dyanan na, maadaan tamila iti anakain. Ikatangan nakman nga rod iti mangga, santol, salamagi, kan aminin anaalsang. Makapangpanganak una yun lakay. Sige. Mano akilo ti kabalam nga ibusahin. Ay atat nga asawak. Ibagam tayo na gumatangan. Kun makasidsidaak pa'y iti paltat, jay tinunong, mangala ka jay dakkel, wan. Win. Sige, ibagam amin noon niya ti kayat mo. Gatagag amin para kin ka. Maray, my loves. Mano abulanan day tasikog mau maray. Indam abulanan ananang. Nay, indam abulan laeng kasta una yung tidakkel na. Awan nga rod nanang, marigata nak ngagkuti-kuti. Nagdagsan ngamin. Nagpa-ultrasound ka kadain. Saan pa'y nanang? Nay, apay ngay. Rumbang laeng ang nagpa-ultrasound ka kuman. Unanang, agpakuyog akto kinidim si Inton bigat. Ay na, nagsaya at ti Diyos ka na tabakit. Agasam man, inik ka na taadagos iti duwang nga anak. Wen nga rod lakay. Isumat lagayam ang nagdakkel ti tiyan ko. Kambal met gayam ti inawag. Ba nag-apakaragsak ako na bakit? Duadagos ti anak ta. Wen angam nagrigat ti agaw awir. Sigurado ang marigatan ta nga agaw awir lakay. Hindi mo pagparikutan day tabakit. Ay abantaan ni nanang. Isu ti mang tulong kadata ang mga iwan kadagiti kambal nga anak ta. Sikat ti makaam mo lakay. Uwan bakit? Ay no, magagaranak una yan ang makakita kadagiti ipas ngay mo. Dimsay, Ay, nasayatan da kayo nanang. kumusta? Naganak ka din ti asawam. Ay, saan pa yung arod? Urayan da ka na, no kabalan na nga aganak iti normal. Hanggang saan? Ay sus, kapilitan nga isisaryan da. Kasta ka day. Una nang, Ay katsapay kumaat ang makaanak iti normal. sapay ko mga rod nanang. Ay, urayan da dito eh.
Adalain na gatangan biit. Agsubli ka dagos nanang. Sige anak kaw, darasam ko malaan. Nasaya at adakan din sila. Uy, bakit? Ayan na ngay dagit yan nakta. Dagit adaman at dadadik akib. Ay, nawaw. Ay, kita man. Hello, baby. Ah. Na. Apay ngay. Apay lakay. Kuha. Kaslada mo na barnisan. Ay, sti, na itunaw.